Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Kali ini kita akan membuat tutorial cara mengganti RAM pada netbook tipe Acer Intel Atom tipe B26. Sebelumnya kita telah mengganti keyboard dan baterainya. Ini baterainya sudah baru. Selanjutnya kita akan mengganti RAM-nya dari standar 1 GB menjadi kita upgrade menjadi 2 GB. Adapun tipe dan merek RAM-nya ini adalah mereknya adalah Kingston dengan memakai RAM tipe DDR2 untuk notebook Intel Atom dengan kapasitas 2 GB. Ini yang RAM yang baru. Terus ini RAM-nya yang lama. Oke. Selanjutnya kita akan membuka casing bagian belakang. Kita buka casing bagian belakang. Pertama caranya kita akan buka keyboard dulu. Keyboardnya dilepas. Terus ada baut casing bagian bawah. Kita buka bautnya. Ada 1, 2, 3, 4 ya, sekitar 4 baut. Kita lepaskan. Terus kita buka casing bagian belakang. Untuk membuka casing bagian belakang kita memakai alat sederhana yang sudah kita siapkan, yaitu ini, atau bisa juga pakai pinset. Oke. Kita akan congkel bagian casing bagian belakang, bagian bawah. Oke, sudah terbuka. Kita angkat aja. Nah, ini sudah terangkat. Nah, kemarin juga kita sudah mengganti harddisk yang baru. Ini sudah memakai harddisk baru dengan kapasitas 500 GB. Ini slot RAM-nya. Ini RAM yang lama. RAM-nya yang lama. Kita akan mengganti dengan RAM baru. Oke, kita akan buka segelnya. Oke, sudah terbuka. Nah, ini RAM-nya yang baru. Oke, ini RAM barunya. Ini RAM lamanya. Ini RAM lama. Dan ini RAM barunya dengan kapasitas 2 GB. Dengan merek yang sama, yaitu Kingston. Ini baru ya, 2022. Sudah kelihatan. Ini agak fokus. Ini 2022. RAM tipe DDR2 dengan kapasitas 2 GB RAM, merek Kingston. Oke, selanjutnya kita akan memastikan bahwa tembaga pada
RAM baru ini kelihatan bersih dengan untuk membersihkannya dengan memakai alat sederhana berupa penghapus pensil ya. Kita akan membersihkan bagian kuningannya, tembaganya. Oke, belakangnya lagi. Oke, selanjutnya kita bersihkan dengan memakai kuas. Oke, selanjutnya kita akan bersihkan bagian slot RAM-nya ini. Kita akan bersihkan pakai kuas, kipasnya juga. Oke, kita akan memasang RAM-nya. Caranya ya, memasang RAM-nya tuh ini ada lubang. Kita pastikan sesuai dengan slot pada RAM pada titik input. Kita masukkan pelan-pelan. Oke. Terus kita tekan supaya dia bisa mengunci. Oke, sip. RAM-nya sudah terpasang. Kita akan memastikan bahwa RAM itu dapat berfungsi dengan baik. Kita akan menyalakan. Oke, kita pasang konektor casnya, konektor chargernya sebelah kiri. Oke, sudah terpasang. Kita akan coba menyalakan mesinnya. Mudah-mudahan RAM-nya dapat berfungsi dengan baik. Oke, bismillah. Mesinnya sudah menyala. Oke, netbooknya sudah menyala. Oke. Netbooknya sudah menyala. Kita tunggu proses. Kita akan cek apakah RAM-nya dapat terbaca di sistem notebooknya, yaitu notebook Acer One tipe D260.
Oke, kita akan cek RAM-nya, apa dia bisa muncul. Kita cek di pengaturan sistem. Nah, oke, RAM-nya sudah terbaca 2 GB. Ini dia RAM-nya sudah terbaca 2 GB. Ini instalasi RAM 2 GB. Oke. Oke, selanjutnya kita akan memasang ke sini. Kita matikan dulu notebooknya. Saya matikan. Kita akan memasang baut-bautnya. Oke, sepertinya sudah. Kita akan memasang kap bagian bawah. Oke, ini posisi RAM-nya sebelah sini. Slot RAM-nya yang baru sudah terpasang 2 GB. Terus ini posisi harddisknya di sini. Harddisknya sudah kita ganti juga dengan kapasitas 500 GB dengan tipe harddisk 3. Oke, ini kipasnya sudah kita bersihkan untuk pendingin. Oke, selanjutnya kita akan menutup casing bagian bawah. Oke, cara menutup casing bagian bawah, ini penutupnya. Kita harus sesuaikan dengan lubang yang ada di bagian sini. Ini lubang kita pasang di penyangga bagian bawah. Cara masangnya kita angkat, kita miringkan gitu. Pastikan bagian pengaitnya terpasang dengan sempurna. Oke, kita tutup, kita rapatkan. Dia akan berbunyi. Oke, sudah rapat. Ini kita balik. Kita akan memasang baut yang ada di bagian bawah keyboard. Oke, kita siapkan housing. Terus kita siapkan bautnya. Bautnya ada kita simpan di sini. Pertamanya ada beberapa baut. Ada 4 baut yang akan kita pasang di bagian bawah keyboard. Keyboardnya ini kita ganti yang baru karena keyboard yang lamanya sudah rusak atau banyak tombol yang sudah tidak berfungsi dengan baik. Ini dia bekas keyboard lama, baterai lama, sama harddisk lama.
Oke, ini baterai lamanya yang sudah kita ganti dengan yang baru. Terus keyboardnya ini keyboard yang kita angkat, dan bisa kita ganti dengan keyboard yang angkat. Oke, selanjutnya kita akan memasang baut. Di sini ada 4 baut yang ada di bawah keyboard. Oke, kita akan masang. Pertama kita pasang baut yang ada di bawah, bagian bawah ada 1 baut. Tekan ya, kuat. Oke, terus saya pasang di bagian depan. Kita akan pasang. Pelan-pelan aja dalam memasang bautnya, nggak perlu terlalu kencang, yang penting dia dapat melekat dengan sempurna. Ini baut berfungsi untuk mengancing casing bagian bawah. Jadi kalau kita mau buka casing bagian bawah, kita buka keyboardnya dulu, baru kita buka baut untuk membuka casing bagian bawah yang ada di bawah keyboard. Oke, bautnya sudah terpasang. Terus kita akan kancing, kita akan pasang keyboardnya dengan cara kita menekan bagian sudutnya ini. Ada pengancing keyboardnya. Oke, sudah terpasang. Terus sebelah kanan. Oke, terus kita tekan perlahan, memastikan bahwa keyboard terpasang dengan baik. Oke, klepnya sudah terpasang dengan sempurna. Selanjutnya kita pasang baterainya. Ini baterainya. Kita pasang sesuai dengan posisi. Dia harus dipasang dengan sempurna. Oke, sudah mengancing, kita kunci. Ada pengunci baterai supaya dia tidak terlepas. Oke, selanjutnya kita akan menyalakan netbook ini. Saya rasa cukup sekian tutorial singkat cara memasang, mengganti dan mengupgrade. Kita upgrade RAM
dari 1 giga menjadi 2 giga. Kapasitas baterai menunjukkan 3 jam 50 menit. Oke, kita ganti tema pada wallpapernya. Oke, cukup sekian dari saya. Tutorial cara memasang dan mengganti RAM pada notebook Acer One D260. Terima kasih atas perhatiannya. Jangan lupa di subscribe, ditekan tanda lonceng warna merah, terus di share, komen, dan jangan lupa di like agar saya bisa membuat video-video yang lainnya dan dengan tetap semangat. Salam dari Sisekom. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.